Selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau. Betemu baru kita begulai enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja ninga aku kuchah-kuchah bejaku baka selama ni ah. Um sekali tu kita bisi siti cerita dikongsi madik kita ke benama Natasha tu au. Uh, iya tu meri aku cerita tu suba lama dah. Uh, ngagai nuan Natasha tauka Mami Sandra minta ampun ngi nuan au. Nuan ngesen ku cerita tu iya nya 31 ari bulan 12 taun 2020 suba. Nah, nyeka sebulan udah. Tapi nya meh tadi au lebuh munyi ku aku laban kita nitih turn by turn au. Aku enda ngakar, aku enda bepilih kasih, aku nitih ke sapa dulu nganjung dulu pansut baka nya. Tang taja pan lama tetap dipansut ka aku okay. Semina kitai mesti uhh memerlukan sabar okay. Uhh Nyadi jerita ke ditusi ke madik kita tu manah amai wai iya nya ambi bunsu beruang pulai. Baka ni ke cerita tu legi aram aku mai kita ninga iya. Panjai tu uhh udah sedia kita wai ti bedau sedia pause dulu video tu kita ke dapur kita ngaga kopi kita ngambi ruti dah nya kita bepulai ke baru bilik besai tu ke pangking sambil kita ninga jerita aku tu aram. Sebedau tinduk aku nusi kita jerita lalu. Uhh menua kelia wai. Menua agi likun manah amai rampa menua munyi ko tusi ne deh. Utai ke ditusi menyadi ke tentu tadi utai ti nyadi ba idup iya maya iya agi mit menya. Umur iya maya nya kira ke baru berangkat dara meh nya tadi au kira ke 13 taun ke nya baru nemu utai de ba baru baru ka berangkat lanyau de wai. Emm nyadi iya tu tadi bisi. Pemisi sekula lalu pulai ngagai menua bala apai indai akin sereta madik iya ke bukai ke benama Lupik enterau nyadi. Seduai Lupik entadi wai laban ke kemisi sekul tadi ujung taun anjung orang ke menua indai seduai kin. Din meh seduai tadi duai din bisi aki enggau ini enggau aya uhh aya Jumak tu tadi nyadi kira ke Jumak indu tu tadi duai ke watak dalam cerita tu deh. Kira ke urung iya pukul empat. Setengah lemai bekenya. Sida Jumak tu tadi enggau sida Lupik tu tadi duai duduk berandau ba ruai ibu bilik sepiak. Sekali duai enda mukai-mukai. Benung sida ke berandau tadi wai tang ninga munyi orang begau bilik ibu ke endur sida duduk ba ruai nya tadi wai. Ninga orang nyabak. Enda lama nya ninga bisi orang manjung bedinga sida iya wai. Munyi nya tadi wai kasih menun bujang kasih manah asi indai kaling apai siang enggau malam nyau ga nuan ninggal ka aku anak nadai kebul buah nadai pemedis nadai sakit semampai gerai belama enda tepadah kediri nuan ke pegi anak anak pia ke munyi nyawa nya tadi wai. Nyadi nyawa ke nyabak tadi iya nya ibu sida ke benama Sujai. Au bejaku sereta eh leka sabak tadi tu ai meda anak bujang iya Mujai udah nadai agi. Nyadi Mujai tu bisi enam iku menyadi. Iya anak tuai orang. Umur Mujai maya nya kira ke 27 taun tang bedau bebini laban iya seruran madah kediri bisi bini belama nganti iya tiap hari pulai ke menua bini kin pia kenu ku iya madah agi indai nusi ngagai ibu Sujai nya deh. Nyadi ibu Sujai tu tadi wai madi ibu Jambu. Nama deh sida Jumak se sida Lupik tadi ke benung duduk beruai tadi lalu berumban-rumban ngesah ke bilik kin tama ke bilik kin nya tadi tu wai. Datai ba bilik din tadi wai sida bela tebamba tekenyit mega nyu teduduk-duduk sida tadi wai meda niang Mujai tu nyudah tegali-gali mati ba bilik keti menya keti nama nya ba bilik dapur din. Tubuh Mujai nya wai peda sida iya bebulu. Jari, kaki, mua, tubuh iya bebulu magang keri mata iya besai wai. Nyau asai keluput sida iya maya nya wai. Nyadi tubuh iya ke bebulu nya tadi tu wai kukut ke panjai nya tadi mata ke melut nya tadi nyu bebali nyadi jelu makup nya. Nemu kita wai. Eh dijangka-jangka aku 60% kitai kemaya hari diatu mayuh enda nemu nama ti ke makup ah. Mayuh enda nemu nama jelu makup. Au. Menua lama kitai Iban uhh kitai tu aku tu meh kitai belajar mimit deh. Asal kitai nyebut utai jelu tu iya asal kitai nyebut jelu tu iya nya sigi makup ku kitai. Tang dibai insur dunya kemaya hari menua kami aku mali bula menua kami enu aku ada ari mit entu ke besai nadai nyebut tu makup tang kami nyebut nya jugam. Au. Tang kami nyebut nya beruang. Orang ke agi ngena nama Makup tu suba orang tunga ke atas katas kin Kapit ke Seratok kin agi nyebut nya Makup. Nyadi, enti kita ninga orang tuai nyebut Makup tadi nya jugam nya. Beruang nya tadi au. Nya meh nama amai amai jelu nya ke batang bendar iya tadi ukai beruang ukai jugam tang meh makup. Aku enda nemu uhh lalu enda sempat mega mansik baka ni ke kitai ulih nyebut nya jugam baka ni kitai ulih ngumbai nya beruang laban nama laban pati ai kitai enda sama au. Betunga ulu lain jaku, tunga ili lain jaku. Aku ngambi sampel tauka aku ngambi banding au. Nyadi ba menua lama tunga menua kata kita ke atas Seratok kin Kapit kin ke Sri Aman kin kini kita ngumbai Dun Ubi Dun Jabang kita au. Tang menua kami ke baruh kitu ngumbai Dun Ubi. Nya ti enda sama nyadi bisi mega menua laki madi ku ke indu nya tadi ba menua seputi buk uhh ba lapok deh deh. Keni sida nyebut gayung tauka gelas tauka cawan ku Melayu nya. Ko sida iya ukai gayung nya wai, stum ko sida iya. Nya. Nyadi ko kami gayung, gayung kena kita ngirup nya. Nyadi gayung ko kami tu enti dipulai ke ngagi jaku menua sida buk dia, pengawa kena kitai mandi nya. Au, nya gayung ko sida iya. Nyadi enti ba menua kami, pengawa ti kena mandi nya tadi kung. Nya, nya peda di perbezaan jaku nya tadi iya bisi enda sama au. Walaupun enda sama jaku tapi sama reti. Utai nya tadi sama. Api tempiak ke jari tau nyadi cikgu aku ne wai eh enti dia nyadi cikgu bahasa Iban. Nye eh sayau meh enda pandai wit. Ah bala murid-murid abih naka nya kelas kitai sehari tu. Eh ne ane kata enti ku ngaga video baka tu kan manah kan nerang ke jaku Iban nerang ke jaku tu neh. Baka ni ke pikir kita deh okay ka enti ku ngaga baka nya. Hmm nice idea. Aaa aku minta ampun kitai jauh ngelimpang mimit tadi. Kitai pulai baru masuk ngagai jerita tu tadi au. Bisi baka iya bisi iklan au bisi bungai-bungai mimit okay. Emm senang cerita mujai ke mati nya bebali nyadi makup tauka beruang. Nya tadi au. Pala iya tadi baka pala mensia mina tubuh iya tadi enggau mata iya ngeli iya tajam kukut iya panjai tadi au uhh mua tadi sigi deh bebulu magang magang tadi tu ai. Meda pia tadi aki jumak tadi panu belumba lumban laban kia manang deh belumba lumban iya tadi ngiga tali ubung warna mirah mansau tadi tu ai lalu nanchang ke ubung nya ba tiang bilik tadi gaga segi empat. Ngelingi magar tubuh uhh mujai ke udah tegali mati tadi. Jauh agi kita uchu anang semak kitu anang masuk ke ubung kitu. Pia ku aki sambil melit melit ke ubung nyedia deh gaga segi empat baka kitai ke meda polis ke uhh ngantung tali enti bisi jenayah penama semua deh. Kin kita jauh agi kita enggai kita kena ambi indu nya legi. Keruai ke entu meh kita nya. Pia ku aki kene jimuk tadi wai. Ai ku aki jumak tadi wai. Alit ati sida iya ninga. Sapa ke ngambi indu ni ngambi naring meda orang dia ku ati sida iya aja. Tang nang ai weh sida bejaku mayuh tadi wai. Sida penalu lari lari memagang. Nyadi jumak tadi laban ke agi mit kena besai tu wai. Nyu abih labuh terap tungkam abih kena duju orang tadi wai laban ke agi mit enggau orang lari tu wai ne. Udah nya tadi tu wai. Sida iya ke udah belalai, sida iya ke udah uhh ba luar ba ruai magang-magang deh. Pintu ruai telenga. Mina ke dalam din, mina ake jumak tu tadi enggau bangkai nya mujai agi tinggal dia tadi. Benung sida ke duduk jenuh ngemata ke ake jumak tadi duai ba din. Sekali tena mukai-mukai wai. Dia sida iya tak bisi ninga. Munyi gelang kaki indu. Tang nadai dipeda sering-sering munyi gelang kaki enda nemu ke enti orang indu tu aaa bejalai kena ngepan ngepan iban deh nya munyi tadi wai munyi duit siling pantup pantup tadi wai. Weh takut amai meh nya ke deh. Enda berasai. Ari penyudah silau pukul enam lemai baka nya tadi nyuka pukul tujuh ari penyudah silau nyudah pukul enam setengah tadi nyuka pukul tujuh da wai. Emm munyi sering-sering nya wai sebelah ruai nya narai ngetu-ngetu sida ke beruai nya bela beberap pangan diri. Nyau ngempit-ngempit pangan takut ke deka masuk ke dalam bilik kin enggai nyadi sida udah beruai dia. Dia meh sida ngetan diri tadi. Emm utai munyi nya datai ari setak tunga ili nyin. Udah iya datai ari nyin tadi dinga baru jalai baru ga munyi nya ari setak ulu tunga ke ili kin tadi. Peda enda lama tadi ninga munyi orang mangkun tawak tadi wai sida ke dia tadi wai nyu nya enggau sabak-sabak bala nembiak tadi wai ida kini indu ke tuai enti nyabak meh nya tadi laban takut ka sida iya masuk enggai nyadi laban aki jumak enda ngasuh sida iya masuk. Sekali wai. Sekali wai laban utai ke nyudah malam tu wai dia sida iya meda wai tak bisi orang baka tubuh mensia. Lalu bejalai ari ili nyin tubuh baka tubuh makup tau baka tubuh beruang tang pala baka pala mensia. Aa nyadi orang nya tadi bejalai lalu tama ke bilik sida mujai kia lalu ngelawa mujai kia. Nyadi Dipeda sida iya bisi siku indu wai ba ji amai-amai indu nya ke di wai datai dia lalu nyium jari mujai lalu nyium kuyu mujai tu wai. Aaa peda enda lama udah nya mujai ke mati lakat-lakat tu wai lalu dani iya. Nya pengudah ti sium indu tadi tu wai nama deh dani mujai tadi tu wai baka kitai ke idup nya meh nya tadi wai nadai nemu mujai nya mati deh. Tang sida iya nemu nya semengat iya aja laban sida iya meda tubuh mujai nya tadi agi garing-garing dia tang sida iya meda ayas mujai nya ke udah angkat tadi wai. Dia meh mujai nya angkat sambil bepegai jari enggau indu nya dia meh duai palu bejalai ari dapur nyin mansa beli besai lalu pansut keruai sambil ditebah ke orang tawak wai tawak bebendai apa nama semua wai. Nyadi nadai dipeda orang ke nebah tawak bendai nadai dipeda mina bunyi nya aja ke bisi dinga bunyi sida iya wai. Emm. Udah nya tadi, seduai tadi dipeda sida semua duduk ba ruai dia. Baka ke duduk ba atas tawak. Tang tawak nadai dipeda. Tang duai duduk ba atas tawak tadi. Takut anang nanya ke penakut, sigi ta takut meda utai baka nya tadi. Udah meh seduai iya mujai enggau indu nya beruang tadi duduk ba atas tawak baru seduai sama-sama bebali tuchi nyadi mensia sedia ada tadi. Nadai baka beruang agi. Emm hari sigi udah malam utai menya apa pas peda laban ngena lampu kelita deh. Nyadi aki jumak enti pan pansut keruai kia dinga ne lama nya indu nya palu bejaku. Sapa indai iya bala iya ke saum sedarah enggau iya uji kita pansut ke semak kitu agi duduk ba mua kami duai ditu. Pia ku indu nya wai bejaku. Aku nemu tang aku nibuh madah ke kita manah kita empu ngemansut ke diri. Pia ku indu beruang nya bejaku wai. Nama agi deh berumban metudah bala ke ni ke sebala nguyang tadi wai sama duduk dia. Apai mujai enggau indai mujai ti tengah-tengah nyadi bala anak ke bukai ke uhh madi-madi tadi wai ba tunga ngemih ngimbai magang. Nyadi bala madi mujai tadi wai bedau belaki bedau bebini tadi wai laban nama kebuah suah amat udah putus tunang au emm maya udah betunang tadi tu wai dia meh dah janji ka kawin orang deka enggau madi kawin ke udah betunang tadi pan nadai gayu siku mati magang magang ke deh nya ka penyelai tadi. Dia meh bejaku meh indu nya tadi wai aaa maya ibu. Aku ukai ka ngachau kita, ukai mega deka ngeregau kita enggau rumah kita tu. Aku mina deka ngambi mujai aja laban iya udah bejanji deka nitihka aku nyadika ganti bala madi iya. Iya enggai ke bala madi iya diambi kami, iya sanggup nganti bala madi iya. Pia ku indu nya bejaku wai. Ninga pia indai mujai perlu melutka mata anu ujai. Ambi. Ambi nama tu ke nuan tu. Nama nuan ka ngambi iya, nuan nya entu anak ku nya mensia rana-rana lapa nuan ngambi ari kami dendu. Pia ku indai mujai wai. Emm beketu iya ibu ku nerang ka kita ambi kita ninga bala mayuh. Nyadi mujai tu udah nyadi laki aku lima taun udah kami duai jadi. Pia ku indu nya wai. Nya indu perlu jaku baru. Pengelama lima taun kami duai ke udah jadi tu, kami duai udah bisi dua iku anak. Tang siku udah mati, siku aja agi bedau. Nama kebuah aku mai iya pulai laban iya lama amai udah enda ngusung kami. Enda ngabas anak aku meh iya tadi. Selalu kangau ke aku narai datai menya tadi anak iya meruan ngiga iya belama. Nyadi bisi siku anak ke tuai nya ari nya udah mati nadai meh iya pulai nyenguk ngabas anak iya. Nyadi tu nyudah ka dua taun iya udah nadai pulai. Pia ku indu nya bejaku wai sambil tuchum meri sambil tuchum manis tu wai. Aaa apai iya penelu tekenyit apai kati nya mujai tadi. Haa anak mati. Lapa anak nuan mati nama kami nadai nemu igat mujai nya jadi enggau nuan. Nadai nemu seduai bisi anak. Nama maya seduai jadi suba nadai madah kami. Mujai empu nadai ga madah ngagai kami. Ni kami nemu mujai nya udah bebini. Pia ko kati nama nya. Pia ko apai Mujai wai. Nya mindu bejaku baru. Ti nitih ka ati aku lama amai aku udah ka madah sereta nerang ka diri ngagi seduai di ibu aya. Tang giga ku enda ulih giga kami enda ulih. Enda nemu nama kebuah iya tau enda ulih digiga kami. Suah kami deka ngelawa ke rumah kitu tang enda ulih laban jalai kami nuju ke deka ngambi iya kitu udah bisi diraga enggau besi. Pia ku indu nya wai. Madah agi sida dia. Apu, raga enggau besi, nama utai ngeraga iya dini besi bulih iya bah. Kemaya kami ngeraga iya enggau besi. Pia ko apai iya wai agi enda enda nemu enda nangkap utai ko indu nya deh. Eee nyuh mua mua sida ke betalat betalat nya tadi tu wai. Dia deh aki Jumak ke manang tadi pan lalu bejaku emm uji nang guai awak ka aku lu bejaku. Pia ku aki Jumak wai. Sida ke bukai nadai munyi lalu ninga aki Jumak ka bejaku. Emm nuan tu anang guai. Pia ku aki Jumak wai bejaku. Iya penulu angkat. Udah iya angkat tadi iya perlu tama ke bilik sida enda lama. Peda enda lama da nya iya perlu pansut. Nyadi iya ke pansut tadi bisi mai utai iya peda sida ke bukai tadi nya iya perlu duduk baru. Enda lama da nya aki Jumat pan lalu bejaku uhh nuan tu nuan ke udah bulih igat mujai nama enti agi deh mupuk meh nuan pulai meh nuan bai meh igat mujai nya tu nya tu pala anak nuan tu baju anak nuan kena iya mati suba. Pia ku aki mujai bejaku wai sambil nyurung ke utai nya ngagi indu nya tadi tu wai engkah ba tikai dia tu. Aaa ninga nya tadi meda utai ke dambi aki Jumak tadi tu ai dia meh apai mujai tekenyit ah. Apu unggal. Nama nya tak pala jugam ke dulih timbak tua suba nya unggal. Pia ko apai mujai wai. Agi peli-peli meda apai Jumak nya tadi te aki Jumak tadi te nyua ke indu nya pala jugam enggau kulit jugam ke dulih duai nimbak ba ulu Setapang suba tu ai. Meda pia. Aki te nya aki Jumak palu bejaku baru. Aaa unggal enti nuan ka nemu aku nerang ke nuan ga. Nyadi pala beruang ke ulih tua nimbak suba tu nama kebuah aku enda ngasuh orang makai iya nama kebuah aku enda ngasuh orang nunu iya nama kebuah kulit nya aku mati mati sigi minta kulit nya enggau pala iya. Nya. Tu meh anak mujai ke tuai ke mati ditimbak nuan lebuh maya mandi ba ai Sungai Setapang suba. Engka nuan empu enda nemu, nuan udah munuh anak mujai empu. Nya meh suba kami sebilik sigi ngagai makai jelu nya, bala aku sigi nasuh ku makai nya magang-magang laban enda sanggup makai anak mujai empu. Laban aku nemu nya mensia. Aku manang. Nya meh kebah aku nemu tetu sigi nyadi. Maya tu dalam kampung puang suba, nuan laban ke udah gaga nimbak beruang laban ketua semalam malam nya bejalai nadai bulih babi, nadai bulih jelu pelanduk penama semua nyadi nya meh timbak nuan suba ke dih. Aku mati mati idup bekelakar tu ba dalam kampung suba aku enda ngasuh nuan mai beruang nya pulai. Tang nama ke saut nuan deh. Nadai enda peduli ke jaku aku suba ke dih. San nuan kediri beruang suba ke dih. Perutik di perut buai di ba sungai dia san di kediri. Aku enggai enggau dih ngesan suba ingat nih. Aku mina minta pala enggau kulit iya aja suba nya meh kebuah iya laban aku sigi nemu nya sigi anak mujai. Pia ku aki Jumak wai bejaku nerang agi sida ke dia wai mata indai indai mujai mata aki apai mujai mata sida semenyadi mujai entari wai tebelenga melut nyu tenganga sida nya tadi ninga utai ku aki mujai tadi. Enti kita deka nemu. Lama aku tu udah magar sereta ngeraga igat mujai tu hari suba-suba enggau utai aku empu. Enti aku enda magar enda ngeraga iya, udah lama mujai tu mati. Emm nibuh nuan ngetanka utai ke diberi aku ngagai indu tu unggal. Awak ke. Nya ga anak iya, anak seduai iya awak keduai iya mai pulai ngagai Batang Mandai kin. Awak seduai ngintu baka kitai ke ngintu mensia menya tadi. Pia ku aki Jumak wai madah ngagi nya deh ngagi uhh keti nama nya aya apai mujai tadi tu wai. Nyadi meda pia tadi indu nya madah aku enda sanggup mai pala enggau bulu anak aku tu. Manah kita numbak ke iya baka kita ke numbak ke mensia menya tadi. Ni ko kita enggau asal meh chukup intu enggai ke ngachau kita baru. Pia ke indu nya wai. Nyadi bisi da pun tapang besai tinggi enda jauh ari nya deh wai. Dia anu sida iya numbak kepala enggau enggau gari enggau baju anak mujai tadi tu wai kasih amai ne. Aki Jumat lalu bejaku. Kitai enda tau enda numbak sereta nganjung pala enggau kulit anak mujai tu ngagi pun tapang ke semak menua semak belakang ai kitai nya. Enggau naka pengelengkas diatu natau tangguh-tangguh. Pia ku Aki Jumek. Aki Jumek tu alai iya madah peka nya laban iya nemu ulih macha ati indu nya. Enti sida ina numbak ke nya, indu nya deka ngeransi lalu ngesai ke rumah sida nya legi lalu ngeruntuh ke semua ti nya dia. Pia ko ati indu nya tadi. Aaa ninga meh nya tadi sida perlu begau gaut magang angkat tadi mai apan nama kereban apan nama semua. Sida kini indu ke laki-laki bisi ke tinggal mimit dia tadi. Nyadi apai mujai. Lalu enggau orang numbak ke pala tadi enggau baju tadi ba pun tapang dia. Nyadi semua madi mujai tu tadi wai enggau magang-magang wai angkat lalu ka nitih ke orang ke numbak ke bangkai tadi semina numbak ke numbak ke pala enggau baju bangkai anak mujai tadi tu wai semina indai aja ke tinggal. Tang meh bisi dua iku madi mujai ke benama Mazlin enggau Lisa tadi tu wai enda dasuh indu nya enggau indu beruan nya enggau sudah tinggal orang bukai tau enggau. Nama alit mati sida nya tadi duai uhh ninga indu nya endang ngasuh duai enggau duai. Meda pia uhh indai mujai lalu nanya aki Jumak ne tadi nama kebuah indu nya endang ngasuh iya duai enggau deh laban dua iku indu nya tadi duai aja ke ngasuh indu nya enggau. Ninga pia tadi dia dia indu nya pen lalu bejaku. Em ibu aya laban suba aku bisi dua iku menyadi lelaki. Ka amai nemuai bejalai ke menua kita kitu. Tubuh iya enti enti iya bejalai kita kitu ke maya bisi pengerami baka mensia nya meh seduai iya suba selalu diau ba tebing sungai besemak pun tapang nya suba. Nyadi anak nuan ke benama Mazlin enggau Lisa nya selalu kin bemain enggau seduai begagai ba tebing sungai din. Sehari hari hari sida nyempat begulai betundi suba. Ti nuan agi ingat bendar nuan ngangau ke duai pelajar pendai suba nya meh iya. Bisi deh siti malam nya kena ke genap bulan ke keleman dia deh kena mukai mukai madi aku diku laki tadi ke benung bejalai nuju rumah kita kitu ka ngayap anak nuan Melisa ka ngayap anak nuan Mazlin enggau Lisa tadi tetimbak orang ah. Tang ukai kita ditu ni meh orang bukai. Mati meh madi ku nya tadi deh. Tang didup ke aku baru laban aku enda sanggup meda iya duai mati. Maya duai idup nya dia meh duai deka ngiga anak nuan dua iku nya baru. Kenya ke nya tadi. Emm nyadi laki aku mujai tu suba kala bemimpi betemu enggau madi aku dua iku nya. Madi aku dua iku nya. Ngasuh Mujai nganjung madi iya dua iku ke benama Mazlin enggau Lisa tadi ngagi pun tapang ke iya laban seduai ka jadi enggau anak di ibu. Peda di pun tapang nya ukai baka pun sengapa nya. Ooh enti maya bulan terang ke diterang agi pun tapang nya enda baka kayu bukai dipeda deh. Pia ko bini Mujai ke indu beruang tadi wai madah ngagi ibu Mujai tadi neh. Ninga pia enda lama da nya aki Jumak palu bejaku. Nya meh aku tu suba. Bendar aku ngintu seduai nya suba engka kita enda nemu ku enda madah. Aku ngintu Mazlin enggau Lisa nya anak seduai di nya ngelimpang ke ati seduai iya. Awak ke seduai iya ke dibadu ingat ke pangan seduai ke dua iku ke udah mati ba pun tapang nya. Enti seduai iya enda dadu ke aku suba udah lama seduai nganyun jelempu kiya suba udah lama seduai mati suba. Nya meh kebuah iya nukar enggau Mujai ke laki endun tu. Enti Mujai enda mati, anak deh indu dua iku nya mati malam tu. Pia ku aki pia ku aki Jumak bejaku wai. Oh nama deh. Nadai munyi sida nya tadi. Dah lama indai Mujai nensam ke mua iya wai. Benung sida ke berandau tadi peda datai ga orang ke pulai ari pun tapang nya numbak kepala anak Mujai nya enggau bulu Mujai nyadin tadi. Dia dinai mujai palu bejaku baru. Au meh endu. Nadai ku enggau agi aku tu. Bejaku pan aku tu nadai meguna agi wai endu. Anak aku udah ga pegi. Nadai ku ngetan ka agi. Janji sida ke bukai tu nadai nama-nama agi. Umbas meh. Chukup meh nuan ngambi mujai nya aja pulai. Anang ngambi anak aku agi. Lalu nya ga mujai anak aku udah dulih kita. Badu ke kita ngachau ngerau kami ke bukai agi. Minta kita nyaga enggau mata kami serumah enggau manah aja tang anang ngachau ngerau kami. Pia ku indai Mujai wai. Aaa apai Mujai ke baru datai ne tadi duduk ninga munyi ne tadi nyu sedu iya tadi wai. Iya ne tadi ninga jaku indai Mujai ne tadi pen nyu nemu reti utai nya dia. Kasih manak tuai indai wai. Iya ke udah mati nadai ku enggau mah nya tadi. Iya laban dah ditunang Bungsu Beruang. Asal meh anak tua ke bukai enda diambi iya agi asal meh kitai sebilik enda pedis. Pia ku apai mujai weh bejaku nyengu nyu sesirut nya tadi wai nyuka nya nyabak tadi indai mujai enda nanya ka agi sigi tudah nyabak tadi. Nama deh malam penyu petang sepetang tadi duai jam nya ti bisi lampu temaga bisi lampu temaga beruai tadi wai nya meh kena sida iya tadi. Nyadi maya nya kira ke udah pukul sepuluh setengah kena duai. Emm udah nya tadi apai mujai bejaku baru. Nyadi bini Igat ko apai mujai nyau bekenya ke ngangau ke indu nya enda nemu keni daya abih daya agi tadi nadai pikir agi. Aku tadi maya aku ke numbak ke pala bangkai niang anak seduai nya tadi aku tak bisi tetemu ke siti tu bisi utai temu aku din. Itu kada enda kukut Madik nuan ke dua iku ke mati nya tu kini. Pia ke apai mujai wai. Mansut ke kukut nyari kuchik iya temu iya lebap lebuh maya iya numbak ke bangkai tadi deh temu iya ayan ba tanah nya dia ba pun tapang nya wai. Aa meda pia iya lalu nyurung ke kukut nya ngagai indu nya tang indu nya lalu bejaku baru. Aa taruh nuan nya apai. Nyadi nya sigi sengaja diberi aku ke nuan. Au empu nuan jaga nuan. Laban seraya laban kena kitai betukar besilih. Anak nuan ke udah meri anak nuan ngagai aku, aku mega nulung nuan meri nuan utai kena ngubat orang. Nyadi kukut nya ibun nuan manah-manah ulih kena nulung orang macham bansa penyakit bisi ba dunya tu. Bacha deh tiga kali baka tu. Ku kangau-kangau ku pegai-pegai nuan datai mai pengerai ti salah kangau nuan tau parai. Penyakit nuan enggai gerai-gerai lalu pulai ke batang mandai. Lalu unsut bekening ke sakit nya gerai tekala nya iya baka ke muai uras ba mata. Tang nuan mesti minta sabang anang besabang ke duit nuan mesti besabang ke manuk tuai siku. Udah nya tadi sayat nuan manuk tuai tadi di darah manuk tadi kena nuan genselan kukut nya. Lalu manuk nya tadi nuan anang makai iya. Au anang mai sebarang. Tanam ke nuan ba pun tapang nya tadi begulai enggau anak kami duai mujai. Kenya belama-lama adat nuan ila enti maya nuan ngubat orang ila. Seagi nuan idup, nuan nyadi apai ti nuan udah nadai ila anak uchu nuan enggau bala nuan ulih nganti tempat nuan ngibun kukut tu. Nyentuk ke ila-ila ila-ila ila enda nemu berapa sekali serak kita. Tang, enti kukut nya salah guna kena nuan minta utai bukai, iya deka makai nuan empu, lalu enda idup meruan, rumah kita ila deka kena regau. Tang enti kita nyau pindah rumah baru, nadai agi meh iya ngachau ila. Pia ku bini mujai nya bejaku wai. Emm gaga mati apai mujai nya tadi laban bisi diberi indu bini mujai nya kukut kena ngubat orang. Tang dalam gaga nya tadi sinu ga tadi anak nya udah tanya tu wai. Meda pia. Aki mujai pan lalu bejaku, Emm asai-asai ga aku. Udah chukup lama kita ba ditu endu ba rumah tu. Manah kita mupuk kediri. Tang ingat, tiap-tiap bulan berengkah pansut kita mesti mai mujai nemuai. Berengkah bulan padam kita mesti datai baka bintang da langit ambi bisi dipeda kami belama. Enti enda, semua kita ila aku bunuh, aku tebang. Ku tunu pun tapang ila awak ke tak mati magang-magang. Enti nuan enda ninga ke jaku aku, aku sigi enda bempu ampun. Pia ku aki mujai nya wai bejaku madah ngagi pia ku aki Jumak wai bejaku madah ngagi bini mujai tadi wai. Nyadi bini mujai tu mina ngauk ke aja laban bini mujai tu iya mega takut ke aki Jumak nya laban penemu aki Jumak tu tinggi amai ti ba dalam pengawa sida bemanang tu. Au meh aki. Au meh. Ingat aku utai ku nuan deh. Bah mupuk pulai kami tu. Ila kitai betemu baru enti maya bulan nyubuk baru aku mai mujai nemuai ke agi kita kitu. Ngarap kita enda takut kami agi meh laban kami tu nadai deka ngachau apa nama semua laban kami udah bulih nama ti deka kami. Ba bulan ba bintang ayan belama meh kami ila ngenerangka menua kita tu anang nuan irau au. Anang kita irau au. Pia ke indu nya bejaku ai. Aa dia mupuk meh sida tadi begadai-gadai bunyi gendang apa nama semua peda lalu lesap nurun tangga nadai dipeda agi. Semua pan bebali baka ke nadai utai nyadi. Nyadi aki Jumak parlu bejaku baru ba ruai nya. Nyadi Igat apai Mujai utai tu ukai ke deka kitai Igat. Nya meh udah nasib niang Mujai ninggal kitai. Nadai ulih diambi aku agi iya nya laban Indu bunsu beruang nya nadai ngemediska kitai mensia. Nya aku ngasuh iya mai mujai tadi. Makin kitai ngelaban iya, makin iya ringat legi. Enti iya ringat legi, nya baru ukai mujai mati diambi iya kadi. Enggau nuan-nuan sereta kita sebilik-bilik-bilik nya deka diambi indu nya laban pia ke munyi ke bejaku madah ngagai aku empai lama. Enggai ke kitai ke bukai kena rampit iya magang-magang nya meh kebuah tadi aku mina ngelepaska mujai aja. Nyadi kita ke bukai dikarung aku magang semengat kita. Pia ku aki Jumak wai bejaku nunga apai Mujai tadi. Bala madik Bujai wai pen sama bisi dia tadi bela baka sirut nyabak bisi mega takut pe nya tadi wai. Emm pengelama udah nya kira bisi sebulan Mujai udah pergi dia dah makin hari makin mimit sida serumah nya mupuk ngiga rumah baru uhh bebai pindah rumah baru ke seberai kin agi tunga kin agi tu wai uhh laban enggai bediau ba rumah nya agi. Meda piak tadi niri ke rumah baru meh sida tadi betampung-tampung ari ili pun tapang nya tadi. Nyadi ba rumah panjai nya semok ku jaku deh tinggal sida mujai sebilik-bilik aja. Sida aki Jumak tadi pen angkat mari rumah nya lalu niri ke rumah baru nampung orang ba ili ari pun tapang tadi. Sekali genap deh pun bulan deka pansut dia deh malam nya mujai enggau bini iya Bunsu Beruang bisi datai. Nemuai ngagi sida mujai malam nya. Oh gaga mati indai madi enggau apai mujai tadi wai meda mujai bisi datai enggau anak iya siku manah meh gamal anak iya ku iya ga burak kedi iya ga manchal amai kedi iya ga gemu iya ga berisi meh gamal anak tadi tu wai nya meh sida iya meda mujai tadi mina sida iya enda ulih megai mujai nya aja laban mujai nya nyau ayas ayas peda sida iya deh tang chukup meh kena deh mantup ke ati dia mujai lalu bejaku enggau keti nama nya. Apai enggau indai iya uhh manah kita angkat enggau sida ke bukai deh indai anang diau ba rumah tu agi. Nama kebuah rumah tu enda lama lagi deka runtuh ti kita enda pindah ari tu ila mati kita kena tinggal rumah tu runtuh kai temu maya rumah runtuh anang laun kita pegila tau angkat kita. Pia ku mujai wai madah ngagai apai deh wai. Nama deh pagi siti enti wai berangkat meh sida ti bepindah nyadi sida apai Jumak sida se menua-menua sida bala-bala ke bukai tadi bela besaup betulung ke apai apai Mujai enggau indai Mujai tu berangkut bepindah ke berumah lalu berumah nyambung rumah sida ke ba ili tadi tu wai. Nyadi malam nya udah ke nadai orang kusung petang tegayam dia dia enda mukai-mukai rumah nya tadi wai. Tak runtuh ha. Berenyang ja utai nya dia endur rumah nya runtuh tadi wai. Oh nama deh rumah ke runtuh tadi bebali nyadi kampung puang petang tegayam nadai dipeda agi. Tang penyelai iya maya nya bebali nyadi uhh babas petang eh kati nya babas kampung puang tadi dia meta bisi siti ai terjun manah amai ai terjun nya wai. Tena nemu baka ni ku tau nyadi deh ai terjun nya tadi tu wai. Nya meh ke penudi sida iya betemu enggau Mujai tadi ke penudi pengudah rumah nya runtuh tadi wai. Udah nya tadi ko jerita tu sida iya nadai betemu enggau Mujai nya agi. Nyadi taja pia tadi ai sungai ai sungai terjun tadi wai selalu ga sida iya mandi ati diri ke nyu nadai takut agi sida tadi laban te nya nyu nadai ngachau da agi deh. Din siang sida iya gaga sida titi gaga sida iya tadi kati nya jalai meh tebas sida manah manah ai. Ai terjun tadi barang sapa ke bisi awak bisi lantang tadi. Kia ga mandi baka nya nya tadi au. Nyadi um udah nya tadi enda berasai lapan taun ke udah. Diatu semua iya udah jauh berubah. Sida iya nadai kala meda mujai datai agi, nadai kala meda beruang semak agi. Tang lebuh maya bulan terang orang ke nimbai nimbak ngasu nya suah tepeda ke beruang. Nya ba dikumbai sida iya mujai enggau bini iya tang enda nganu ai. Biar ba pansa, pansa tegu deh enda menya nganu tadi. Sigi nemu nya meh nya meh sida iya nemu mujai enggau bini seruran nyaga ngemata sida ba menua nya ngagai deka kachau utai. Datai ke diatu meh idup sida tadi bisi ke berubah malam madi ke bala madi mujai ke bukai ke indu ke laki udah bebini magang nyadi Mazlin enggau enggau Lisa ke dambi madi bunsu beruang tadi pan nyu nadai agi kiruh nyu nadai agi ingat ke utai nya sida pan udah bebini belaki bisi berumah tangga bisi anak ke diri empu magang. Tang taja pia Dalam sida enda nemu, mujai semampai bisi sepiak sida belama-lama tang nadai dipeda mata. Semina aki Jumek aja ke bisi tepeda tauka tetemu ke mujai nya ba seberai sungai sida endur sida mandi tetek lemai nya. Emm aki Jumek diatu nadai nyadi manang agi laban udah tuai umur 92 taun agi regas ke babas meh tadi tang meh tadi badu nyadi manang enda nemu nama kebuah. Tang iya agi ulih meda utai nyelai baka nya. Emm diatu Semua utai udah belalu magang, dunya ke dunya lama suba pen udah betukar nyadi dunya maju diatu. Sida pen udah besai magang-magang nyadi jumak ke agi mit 13 taun tadi pen diatu nyudah dara raya udah belaki udah bebini apan nama semua. Emm lebuh maya bisi pulai cuti pulai apan nama semua pemisi pulai ke menua rumah panjai kala ga sida iya suah ga sida iya ke wai mandi ngagai ai terjun kin. Meruan manah baka selama selalu diintu di ensiang lalu belama awak kena repa tu ai. Ti maya lebuh pulai ari uhh ai terjun tadi selalu sida iya mai bungai teratai pulai laban manah manah dia idup lama lama bungai teratai enti tadi. Enda nemu meh ambih, ambi deh siti nyadi, ambi deh siti tumbuh siti ke nya tadi. Baka nya ke iya. Uhh nyadi naka tu aja jerita kitai ke sekali tu ai uhh jerita diambi bunsu beruang pulai. Au manah meh jerita tadi ne wai. Taja pen sida tadi bisi bebalut penemu bisi besangkal penemu pangan diri laban indu ne tadi ngambi anak nya pulai apan nama semua tang uhh pengujung pengujung tadi nya pulai ke manah baru tadi au. Nyadi uhh lengka ka aku naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu. Ila kitai begulai baru ke nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ninga semua sigat semat selalu. Bye bye.